Ndiyaqonda uba sendibizile, heyi, kade bendaye ndibawubheka phaa umama ebekhe wathi uba uyafuna ke sithethe, yabo. Nawe uzosukuncola tshomi zakho ke uye kumini, ndizawuthetha naye ndifika phaa. Okay, Dad. Mama, oh, uphi utatam? Qolo. Yini, molweni, tata emihle, ngena. Okay, hayi. Molweni. Molweni, molweni, kunjani? Siyaphila, siyacela, siyaphila. Akho. Kunjani nini? Akho, ndisiqinisekile ngathi akufani nokucula igeza. Yazi xa ucula igeza, uthi xa usithi bana malimince, lona liyakhupha ngawo. Yena ngaphandle kwentlupheko siphila kuyingaka. Njani? Ingxaki phezu kwengxaki. No, tshomi yam. Khawuthi Ayisekho itshomi kodwa iyadura le ntombi. Enkosi, tshomi. Hey, ndinento endihluphayo tata kaNihle. UThelma. UThelma unento endibuza utata wakhe oko. Andiyazi ndizamcacisela ndithini. Uyalazi ke wena ibali lam. Ndadlwengulwa ukuze ndifumane yena. Ndizawufuna nje ingcebiso ukwenza ucacisela njani le nto ungumntana, ndiyazi uzawuthatha njani uvela kwakhe ndadlwengulwa. Khawundicebise, yinto endizayithini le, ndizawuyicacisa njani kuye? Yazi ke, ndidla ngokuthi ke make, kunyanzelekile into yoba inyani ivele ekugqibeleni. Ngoba okwenzeka ukukhanyela kuye kambe kambe kuvele. So ndicinga uba into yoba lo mntana lona mlinde kuqala, ngoba i-age yakhe ayikamvumeli. Iyawuthi izi-age yakhe imvumele, kube ngona ke ngoku azoyibuza into yoba utatakhe nyhani nyhani uphi and ndafumaneka kanjani, ndize kanjani kuye. Kodwa ke ndinayo into ethi funeka uhlale phantsi naye xa imeko yakhe isitsho naxa uredi, ngoba le nto ifuna ube namandla asegazini namandla spiritual, ngoba umntana uzawukhala. Ndizawucenga wena tata lemhle, ndizawucenga. Ndizawuzama uthetha naye umntana, ekugqibeleni inyani izawuvela kofuneka iphumile. Hayi, ndiyakwazi usazokuba. Siyabulela wethu xa nifikile, enkosi. Hayi, Enkosi, wethu ufikile uzombona umntana, ndiyabulela. Hayi, ukhona umntana phaa. Okay. Asazi mntana. Okay, Dad. Bye-bye. Bye-bye. Isaxakile njalo loo meko, babengaphelanga bona oondaba zabantu, kuba kaloku ezelokishi zona iifestile zisoloko zivuliwe. Babesenza njalo ke kambe, beshwantshwatha bewugqiba umzi wakwaNokuthula ngentlebendwane. Heyi, inzima le nto yaphasana, ndiyazi. Kwaye ndandixelele, I understand. Ngoba njengoba sizoba Ntoni kaloku? Siyaphila njani? Mamelani bethunana, eyi, mna iyadika nyhani nakwenzeka kanti. Kukhona nje omnye unontlalontle endimaziyo okwazi ulungisa izinto ezenzekayo kusapho. Thina mna ndicinga ukuba siyilali siyasazi sonke isitori esamehlelayo umntu. Mele uba kaloku sivele sithethe naye njengabantu bethuna, singoomeza bakhe, uyabo? Sike sithethe naye uba ilungiswe le nto yena. Uba ngowaneshoki kangaka, Hey. singaqala njani? Hayi, nawe. Engabakuthetha intombi yakhe, athethe nathi, thina abathethayo. Mamelani kaloku zihlobo zam, aniyivi intlungu yala mama, aniyivi bethuna. Ayikho lula yonke le nto, kanti izinto ziyathethwa zilungiswe. Bakhona abantu abaphambili abakwazi ukulungisa. Makayephumle ekhaya, atsho tatakhe. Oh, makahambe aphumle ekhaya. Thelma, unina ucela sikumbuza utata wakho. Yandinatsho ukuba useRhawutini uyawuzazi ngemini yakhe athande ngayo. Ngoku ndifundeke ndimfunani kanye. Cela uxolo mama, ingaba unayo inamba yakhe okanye igama lakhe? Andazi inombozo katatakho, mna ungazundiphendula imibuzo kwaye ndibhizi mna ndiyapheka. Sukundibuza into endingekwazi ukuyiphendula. Yaphela kanjalo ke kwesi isiqendu, uThelma engekafumani neenkcukacha zikayise. Mawethu kwixesha elilandelayo. Kamnandi.